Watia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible. Mwancho murilia on Ndizi TV. Mwatienyi omojia omia. Happy new month omotienyi. Ogatano na kabere omotienyi o July. Ukwari nibene ase omoroverio wensakia imambi yabono. Andonsi ase otosengere sentu nakiri tokweko kelia. Ase ngencho yokwamboka omotienyi omoya. Mashabiki ito kurua ase county ya Kisii, county ya Nyamira, county ya Nakuru, Nechi county chonsi tonjoka na ine mwensi boka swa ime yomoroverio wensa kia. Mashabiki yetu kurua se chinse chiria chesiko ni maitenga bange baino na limo gukora bose motabokia ekebago keri tuko ase motete kokenda ase omuchimo korende kurua ase omoroverio wensa ke nigo tokubato okomanya na boigo chutelia aliagendrete ime yorogongo rwagusina boigo ense yaito ya Kenya ni maitenga abange nigo balenge aso motimo ko bwe weekend asebono mulige chiego chigo chaka lichuko ligeni ni matenga Jumamosi mbale balenge ase esabato nabo igoli tuka Jumamosi tutakoranga obocholi bwecha mbwabete wakoleka ase chinse mo itukolia Jumapili abande bakaenda boige ekanisa nabo ikonda sinse mo kere e weekend asigo mashabiki ito onsi Ndizi TV tumanyi ngai mwende tutubwate wetera asenchire mtandao o Facebook Ndizi TV News digital asense media ya YouTube Ndizi TV News na weta somtana ito www.ndizitv.net atonyara chinsa mirongo 29 amatuko atano nabere ye wiki enamba orabe gusangana into kerengalikiane namba 0791928834 sangana into emambi yabono mwancho murilia Ndizi TV otumanyinga yonda tobwatia troyomo turababere elinde tobetoko bali bwa elimo ime yomoroverio wensa kia asengencho obwansubole ime yomoroverio wensa kia no bonge kegima astorikogania aebieka obe goko mena menia oyonde nere abe gakoigwa obwansu bore ime yomoroverio wensa kia kikoigure amaliogia ya abeire gagosoa asembeo manyanga omoroverio wensa kia obeire gogo chaka litera nenkoro kwa Job Maangi no kone kinga chibiche chiboigo na maliogi abera wekera asenchera yoboikeranu nabigal nyanchama Nigeria nenkoro kwa Kerubo Frida. Happy new month omwanchi murigereria ne mambingia na ndenya saa twanchire twabirito gochaka omotienyi buyake gimana bagogo chaka weekend ya good morning bwakire byo mwanchi murigereria nkaye ko bwati umurubiri bwensa kia korwa boka metenga kurwega sense ya Kenya mbona abantu bagendeta kweroberia abaharokigwani metemba bagendeta kweroberia sokwera na chiskuru aborokia boigo baroro bagendeta kweroberia asogwekerana ebibago byabo emambia yabono igapine location yago sangana intwe asomorobeliga kwana ya maseye mona intwe turabantu babere batatu babagosoa ase omorobeliga boigo Habugo tumanyanga nga kigwa chakire omotienyi omogia ningi kelioro berete gukora ase omotienyiga mwanchi murigeria so sensemeri mitandao Facebook Ndizi TV News digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net boigo sanga na intekerengali kiago wetrase namba yesimu ya 0792192834 so sensemeri ya WhatsApp channel ya Ndizi TV News digital tokuane naye amange niwe tumwanchi murigeria namanga abereka gokorekana turkurto kabete togotigana ritukoria Ijuma baka emambia yabono igakondo mwanchi murigeria
ndochikoira libagari turi abene ase ogogo sansa murerana ayo bereka gokorekana elinde tokomanye nganga yense ite ya Kenya yabereke goikera boigo abantu bari ko rwase cyense kiri cya Mike amashabike ita amatingo kigima abakoragwa no munyakerogo Kennedy Gisemba nimete mbonega mwaberemo kubwatuka ekebago keino na ende moero vereti ase ogochigo timoka korende mwarerure goso aso murobeliye wensa kyabono mambia toba manya sense ya Kenya ngaito ikiriga amashabike ita CP korwa cyense kiri cya Mike tutari kweba babo Dolphin Mora wasiri mkuu bonsi soime murobeli wensa kyabona mambia mwanchi muliyelia anda kwa ekebungo kiri tuko kertra togosoma kurasi gitabu kyabayiberania inye ogosoma kwaye 13 ekerekebungo kyako tutebinga naki igetongwa kende tikeri getalima isomarole asale kolende bintu byonsi nigobire arabu naende bimanoire ase amaisaye ere oyo torache koa omubaro naki getongwa kende tikeri getalima isomarole asale kolende bintu byonsi nigobire arabu naende byamanoire ase amaisaye ere oyo torache koa omubaro ekero kibungo kego totebia emambia ya lero nga akende ngeyo kerebo bisi ase obosi bwanyasaye nigo kera egetongwa kere kenda bukere maisomarole nga no nyakere kende gyonsi ogokora sobugima bwabo nyora nga tokonyara kwebisa korwa ase obosi bwanyasaye ekagera nga nigo nyasaye akumulika kere gento ande kere gento nigo kere arabu ase ale igo bitongo byonsi pibiri nyasabe tekagotunga nabo yokobeka asense nabo ko ramanyanga kwara ibisanga tikanda ale bacha igondi tayondoche korugoro amaiso narororo akumulite igo kerege ntoko kora asobugima bwago inyoranga nigo bire arabu ase obosi bwanya igo no bwenete obe maiso chinga kichonsi kero okwemukiye gitambukero nabo igo gukora kendi gyonse kuneko gosemeria kwemambia yabono iga happy new month. Happy new month Frida. Ngaki kwa bukire. Nchena bukire kigima. Ndoma wakasinge nchutobere tukwambuka omutinyi onde. Omutinyi ugachano na kabere. Frida bonongo tebinga omuti tuambukire enusu yo mwaka. Aseigo bali wate birenga abyokoro mwaka oyo. Mwanyanga ebiro mbiri asensepo ya ilo. Bali wate ebirenga byokugorendemero. Manyanga mbali bachakitu mwaka tebanga ninchindi gorendemero. Manyanga bono nigebirure kumyoka no bwende tonya gwe karakalia bali babete babatebanga omwaka oyo tini gukora omwaka oyo kindeiga omwaka oyo batebanga na bwendete abega gukora gento na bwendete eidakore nyangi busabe gakonyoma chinga kechi onye ko bwato munyaruka kanyakorosi mirobiri bono kanyakwayerera onye no gutarire nkeri chaka bana mapema chako manyeke gusi onye muri town mbali town filo batama itike gusi Gen Z ose millennial batama itike gusi kanyakubuli abagaka nkimbwenderete nkore chinga yechi de chaino boli anko ya nkyo bundata ochore teke nyorole tobozogo tore teke nyoro enda ebieka Frida wiko bwe no musaza wikako bwe kabisa onye no munyaroko bwatu bwe igesa kukende ngani kumanyanga ngakigesa kukende gakore ko intu yabo matembe ebisa kumbere na igolenga barabu Frida talinga ngumu muranko genda litangani automachi anko chiara tanga ono jikora kana litangani gwasaliri kwareka ninga tumanye ntike Frida maite omunyaroko oliko ramubolinga enkaya ino ngakiere enkaya ino inwe bosese ino ngake bintu bikorako tako genda blindly ngoti ku surprise abayiboli baye bali nechibo binguma matatis uliko bwatege koro Frida boli gona taresa bana la kiwacha gayo sinyu tambia watu nini chiga by the way umutinyi umutinyi yojola by the way on my side chitari umutinyi ngo chaka ntino mwaka by the way na chakiro mwenye by the way you can see kwa mentro mwaka na mento mwaka waili wawe okay iyo bintu biri to abere by the way resolutions cyo mwaka higa
era nagali ase a drawing board rigere ringaki ebintu biri gwatebete ngango ikirani oro mwako yiga mbirenga kwa bere ko goikirani nando rigere libiri taraba ko goikirania ebitango mbire biebi byagerire toraba ko goikirania orenga emitienye yiga etano no metigarite nobe ko gukora na biro byo mwako yiga ere byakima boigona mange abeteka kwene kigwa ase weekend ye tukaranga litukule Jumamosi nga chikura osobo choli bwabalemi kabisa kulinde nga bantu besa bato jamani nago Jumapili Jumamosi nje bakunete Frida kwa umuntu nadenga gwakunire ngakibagate nga gwakunire nse mogete watachira sabe. Yani you can imagine job into n'abantu besa bato yanto gochaka kwariganiye sabato Friday saa 12 omenya batatebinga kwa bekira obacholi Saturday ay that's not fair at all nakikwaruche by the way asichinse mo chinyinge bantu bari mimba bete bagwesokya ekyagera nga abange mo especially gusiga iga abantu abange into n'abasabato konde Frida manyanga ni gogochi kwa bete kurwa se ekigambero nga onyemba ko babagachora ba director aba aso mutinyo wikero mutinyo June igo mutinyo July bali abakoro bakonda ko berobis igondo chinga bo igo nkomyo kibalenge okogani wekegambero gochi wekegambero Frida igo igamangana ndo igo yali lichinze igo yani babo ate ko Monday to Friday bakaranga matuka yonse pimba gokora bochori bamago taretro bochori Saturday amanda mano Frida na ditinye emerobelie menge none nchira masakara lego transport go igo inyoranga none aramisi yali ngeli toliyo korobekana igo none ngakya masakara lego chawikira na asibitu ao igo wigana nto beto korobekana nga ikware go affect yo korenda masakara noro chifida ande manyanga igesa isi kyali ngekuru mambi mpaka saa 8 saa 9 ago kwali ko gandi kanisa chinsa cha mambi maroko baiga ando oetere ani dio taliyo ko anda lunch oetere kwa tuo akekura kuna bakare ibi betata ritukoriya sabato kwe nganonya nebunde iri otugete yawe sikogari the tiena ne echiko kore meremo etugeri yago yospio bwate garinga to bwenere tio oena neri tukori sabate echiko koraki emeremo igogo ntebingandu kanisa manya ko enda nchigwa kekura okuno gotasike sabato tata askorendo monchi mulio ndizi tibito otigera liboli dia ae nguitabera nore nege chambokero gie kyombekeria gie kumulekera ekemeri gie chae gosukia obochoria sinsemo oikira lituko lia Jumamosi bose lituko lia Sabato sangana intwe kerengere likiao wetera somtandao oito Facebook Ndizi TV News Digital sense mere YouTube Ndizi TV News autokugatia wetera somtandao ito www.ndizitv.net namba ito SMS ni Frida 0792192834 sangana intwe kerengere likiago so sense mere ya WhatsApp na aro ase channel ya Ndizi TV News Digital tukarunge kerengere likiao kubwatikana nga abantu be Sabato nere buyanga abantu baenda bachugwaka chikure Sabato abo tali nonyanga ne Sabato yo kaningana nanga nitora mulekera boigo abana mbaro konyoranga bako betereri kunga bagende school lituko li weekend konyoranga bosengo timoka konyoranga ni school cha Jumapili niko chiko babetereri bache Jumamosi ni school cha Jumamosi cha babetereri bache Jumapili kidando ngakyo kukwanete ngane abanyaranga timetinga yabali mu abagotoka ko Monday to Friday ekagera ntobwate chi lesson chigo chaka ko saa 2 baka saa 10 ntobwate semeria preps ke mambyo nye batete kwa bana bayega sinyinge ntobwate chinse chichike mambi baka saa 2 chi lesson chitara chaka nabo igokoru chinse chiga saa 10 abana bakoenda gose games batarayigulirwa nobwate chinse ichi obwene to extend timeti abali mu abayiga gose Saturday gose Sunday nali bagocha banyora chingaki chyo gosomia abana abayiga ekyagera ngo mwana oyiga nabwene taende kanisa nabwene tachakonyo umuibuli egasinge igo isikogara lakini kwamenya konyoranga litukolia Saturday nali umwalimu eigege takosomi kegima timeti nga yabali mu abako bakuru Monday to Friday
Manyanga Frida okogende kanisa no kwingenjo asengenjo nigo kubago konyo mwana oyo anene mono asoko kina kemoika abo igo ase kanisa no akobaga gosemigwa ate no nyanga nabantu bali ababe kakogende kanisa agari nabo kunyoranga obere gakobwa nyorenga omwalimu atebanga mwalimu muntu kaira tebanga murandi abe kakondagereria na bere kingo sira kuri nabo kunyoranga ali no bako bagokiniwa kemoika boneka kunyoranga litukeli abwendeta kogende kanisa ne skuru ali mubegete naende ne skuru ali mubegete naende litukoli dioko moigolera litukoli yote taberenka taliko chitukeli kanisa nyoranga abana batore chimbwa chimbe asengenjo mbabu ati muntu okoborokereria Frida manyanga masabo nkora akanyara abantu nkora chenji ali chingora chiri chiomete pabune echi ya farao iga kanye kachirake ase kunyoranga nigo nchendo chinga litukeli moboli Frida oro chili tukeli mondi koro gonjo lya sobo mabu mwana boli no nyene daike ye mate gukora tiga batumeke chinga kichiri baire okonyaranga nabo mwarimu akomise class from Monday to Friday lakini onyarenga Saturday bona na riata getenga lesson inchiro rotu amisete na chiata getabona chakori cover Saturday atiganga abana baiga baye guchinga kichabo cyabene onyene kanisa bagende basasi megali kanisa onyene nkagari bagwate ibintu bibere bitatu bagokora ekyagaranga umwana oyiga naganite no nicyanga cya yasabusi nsanga apya gucha gusabusi ekyagaranga no wale school litukoligima Korende Frida boigo okonyoranga aboro kiambaro ni mate skuru nguchwe chire wigo baratu anchira turaba ronge ikigima mate ko bumuraria Frida nigo ukwanira omunya nyimbo wakwanira omunya gitari wakwanira omworokia wakwanira mbako muibulio no bwate chinguru kole studio ma bakabarandi kumura Frida kolema sokore ona bokumo okomo choka kabisa kolema ntoire chinguru na kitokorekerwa nga the fourth state ndobwate state intanganisa ndobwate chinguru Frida I tell you ntochibwate kabisa tolema aseigo okonyoranga omworokia kale skuru alia nabwendrete abega ukina chinse mochionse onoteko tebanga akine ase chisemi akine kemoika akine kemubere nabo igo no nyina sobo chinu bwaye abega kubabia asigo mwana kale skuru nabwendrete abega kwena kinga nkomenyaro imabore balanced kulendi kwanyoranga chinga kichiri aborokia baganete kogenda PE na games kwa romu alimu we sabo cha nekeranya nerura ngeleso ni ndora kora sila ngani ngwa iroche skuru na ngakio roche ngani we kwanza mwalimu wa math ari mama sibadela babwate tabia hiyo onyarange lesson yae nererange na kwenda gari P amewatabanga today we are going to have a double lesson kwa menya gugumika aki osepie to kwenda to tumega to changa mshebirengereri at least omubero changa muke abanyarabona liesigegete atedabona akore syllabus eri yani kwa menya kuyoboli abantu abayiga bayikaranste bakarosie time table bakabeke lesson eri ya P gari mbarenga abaliri bade twanyerere mbaka tari lesson cha P ichoka okanyaranga ntubwate ko curriculum activities ona sports echiga music omera kanyaranga chi skuru nchiro by the way abana batari ko participate ya activity echiga okanyaranga from morning to evening amwana negetabu kyoka koli baka masomari metagwika achiakana by the way ekyagarana naki omwana oyoiga ebita obeire bookworm ase bitabo okanyaranga tabwati chinga kiaraende isko gari umetobuya bwechi activity echiga ngisa ko soka totebe ko ruwe skuru gari ingende ngumerane na abana be skuru ende at least ngo interact tore ngo share tore birengerelyo at least umuntu ngo igorare obongo bwaye umanyanga ki skuru ne kare asigete nabongo enda nkora umuki nchigo ikere skure wana ndabi omwana for example niga embassy yale no akorote gari imagine mwana akoro nyomba maybe otara no kogoro oike embassy ko sobugori gune egari oike skuru embassy nani marogoba nyako enero musochonero fidando mnyakibwa nonya matanero oichaba no akisi town kwarure nyako waikiri gukisi town ene basi gokobugori kemambi yako ike skuru egeitagie skuru wasoime kwashinde karasi ime
the only way you are so maybe in the staff room or ire getabu gechikumaki go say prefect nera we go chikoire getabu the only place you are agenda maybe ne washroom lakini the whole day no re compound eri no re maria stay yogo skagochi nande margo bakwera imagine from Monday to Friday omwana stay yakorigere narigere naki gaki asinaro rombwenerete nyigoro bongo na nchengike akonyaranga umwana obeire limited igo abarimu bari school chileson chiri chia PE chirororo emepira ka abana bachiese omete obuno buye bwa CBC by the way bwacha okonyaranga umwana ngotumekari no talent yaye naboranyarwa no umwana oikire no grade 8 tamaiti no talent yaye ngaye asikitaranyora support iri bwenerete we go Frida amatini komochia aborokia boka boigo abateneneri bechi school one month school chichi academy kimogo chaka eskuru temango kolengere abana abanga kibarabe bakogosoria abana abanga kiturabe tokone kinga ababeire bakonyali bagalia bene boigo koba bago timukia obongo mukobete banga ne chisemi chioka nyoranga gwetira asentire abana mugukini atali abana babwate obugima bore balance obugima akonyoranga niga maite chisemi lakini asinsemo chinde cyobugima tabo maite naboigo umuyiboli oli otengerete mambi yabono gukwira umwana ase skuru takoligereri eminisko yoka takoligereri ndagera kibakuri tema kurigeri kiregento na kikere ase skuru eri ndoko kwana kinga umwana obeire gako kina asentiredonge umwana bagakuru skuru ye atari go chiesa kawe ikanga Frida umuyibole na nere na kara tata idi mwana asoke kabisa abana basiekeire nyomba bekire wifi bakabekerwe siminga umubete banga tata idi mwana oyasaliki kinde Frida kwa rema ngana tata idi achafuke iskali arabasa korwa yabere nyomba gari onyagatete gotiena tienere nyomba gari okonyaranga umwana oyo igabono siekereru tamaiti no ni chijirani nchirororo okonyaranga onyene TV awochi chikatuni chikomorosi igari asaro sera by the way ararira nyororo akonyaranga umwana oyo iga bongo bwaye by the way mbuli koigoka tamanyiti no kumanyana naki ngaki abwenete ko handle abana bande okonyaranga relationship yaye no ko handle umwana oyo nabarakine kare so violent atamaiti obuya bogo kwana bogo interact na abana bande bogo socialize igekero gusiekerera nainde umwana agari nyomba ngo chere by the way yabako nebwendrete no nyanga bali bonyete animatinga endemira berega kana boigo abanta bangerero nigo menyeta konyara no na plot no imore gali asemelia mwamo kwene kinga abana bali within a plot yeri mwabanjera bachiese amo no nyanga akamopira na bagakuruku bakoruga abanya gwaka akabanya gutuma isikali galende igabuya konyoranga umwana oyo abana babeire bagokina asenchira elia ndrete konde Frida boigo na mange aberega kwene kigwa ase weekend ko twatiganete nere yaro to chakiria korwa tachakire korwa asorgongorwa gusi anene ase obochori bobete bogokorekana ase kemerikerigie time chingaki abarwaneri bekirgo kyobo director babere baguyakira ekoko ase gekegetambe korende abalimi babete bagwesokia na boigo gochora aba director abarabe bakobatenenera ase gikakimia ka etato erebosio kora se factory ya kiamo kamana baga sensemeri ya nyamwamu mbabete bagochora aba director bane ababete bakobairani abisi asikorende babere babete bagochorwa boya bose babete abatangani bose goso abisi asentunda entangani muri gicho milde mumanyi nabete kawikira na sensemechyo nabago gotwariganira orobotiro kubwatia magega yechikura cha director barachikura chi factory au segeka kemiaka etaterebosio oika omwario abulit koligoro botuko nigobono egati ya director bali bairete chikura besokire na gwakira abalimimbi ya mono ase okubachora anene ase ntunde ya kabere ase baganirie bono siasa kubekwa ensemo ilio baimokererie igoro ekemeri giechae ndagata batabya bali mibechae bali basogete baganda gwakachukura na bali basogete babwate mechando ao ndeze ko bagera mbu yamono asogo sirikia samangana yechukura na inde nko batebinga ase emyaka yonsi KDD yaro siri ya akire chukura
chikule chichaerete na chichaga tuchie free and fair asomolimi bwechae igonda gatagataya banga kwende ya IBC yachita kolia mangana yechukura yo yakolete gentekia so serikali reform siria promise tio molimi bwechae yabeire gento kereriri ngeli gento yakongaineri igo molimi otwale freedom yae ekule yamo omonto yomo igonta gatagataya banga echae tigaro seliu na ndemoira numugondo sibe sanjire secha chikora njaerete chiechae bona abatare kitamba choletu ngonya batare kitamba choletu egento kero bono negasi onde wenzu bwata bono siasa tiya numugonda arosirie chae alete tundu bali agoli wanyor arasibe sabe kumubuko ensemo y'abalimi boigo nigo becokire na kugania amagendero gwetania aria aetire buna bono komenterwa ligoririe bonasi na kugania abadirector bo bacholedwe kulika abana babo kara to kurigereria oborai bwarengo obukoro bwabwato botutukanu tutare korona ne kito koreru lakini wono buna twachete igana ne tukahoro kyo bochorio buya wono igo to ganeti mo director ito moya atokorere gasi engia na enda bwatera na bantu bonse taisa gutiga monto ndisiko bonekera kwa bero mu director to baso ko imokerera iguru obere inse igwekia bali mbako gotebia otokorere gasi eria ya bali mibatagete eke oigwebirero byabo na mono kigima obotutuka nibora abese tundu bali gosase isande chito aho to gopimire cyane obanga gotorora muna baremi ekiagera na bako imogeti igotiko tebanga mangana bakinare ngande buya bware it was fair amta matuka etire kurumaega igotware kogenda no kujukurio musara kwanya kende jikeyo bono nase ngenje yogo tamanyanga bali barengo beri tangani umuntu gatakira emboro ko muira liuka bono bali barengo go batukorete pi kutoka babusa ekatwacha konyora bono amatuka ali ya etamage myaka 3 ya erire tukanyora nyagwachi osoire ama eno tolendira matuka ye myaka 3 goja bono nabakogenda kwanyora ngaki eninda mboro ko bakonko kwandege ntugisaine nanyora ngane ngurande no ngurukia mukama nagora gakwota abana bane bachi kusamba nyumba tingo tabango ino monto muyonzirete ebyasara bya nazibire aminje aba director abo bakoragwa na job mundalira a season ya Boitangare ime factory ya Itumbe na boigo Abel Moranga kurwa zone ya Ibeno na boigo kurwa ase factory ya Kiamukama nigo balire eira gucha kubwatana na balia babwetwe liokina ikemeri yechae ase obolemi bwechae eto inta takataba gokorra koirire chae siko ye factory igenge kanto bwati future future ne liga mangereto togo sabaroni korwo mangereto jibase chiro echire single face inta takataba ngabana kara gwachire mangereto tolwa kana pona steyo igo kwa go mosara mwakorana KDDA ige bwati benefit chinyinge benefit entangani konyolero bichindi gwachore rita ya muna bono nje tuona chikure itwakole tegoro ere bina bitia kabere esiribu elingo nyerore gwasabere roni ebene bitia gatatu omosaro gwakanu gole ndia ya saidi gulipotelia egetaseni kia Ndizi TV iletaliane Mildred Momanye Mwantimurelia Ndizi TV muri twito kumwana majia omuri anemono kumukina amangana alialengete obolemi Mildred Momanye otumanya anemono igoro jobotori wabeti bokwenekibwa ase weekend eye babero konera amange anemono egatia mangana alia baganyete osebaganyetie abatie gokolerwa tutantamanyanga kirengeri kya ngerekeke igoro ingani bono obochori mbo betebo gokorekana abarai bakaba bagochora ngaitenga asigika kimyaka 3 erebosio mbachiko baba gwikirania magendero nande babasa kosoa abisigali babe bakumiga omulimi ulio kawaida tigo omulimi abega kogokera abarai bali abeteka gochora ikegera ngamba bwate amaganio anene ase ogokora monchirilia sekemelikirigie cha ni metinga ekemeligie cha ngia ngeranya ko bagekorete faida se omulimi kawaida igaba director bali basoire gali sugume binto kabisa enekianga abalimi
abarimi ngogokera bari kemerikeri gichayo imatenga kiroyo muri kwamiriria ikirokeri nabwate chira ale kurwa mbale bale otebanga nimbe ingone kinga nabini gusuke bonus kurwa siro kirasebere nabe ngotebanga tuwanchira na echae yomuremi kurara ase kidubai ingone kinga umuremi kunyorare echae tebanga no muntu bare gwansi asokoriye lichikura mate saizi abantu tobwate banyore nga jenzinere kormaega ngomarikerere nga oya ndori chikoikira ni chira chiri by the way jenzingo sokere tebenga mwaunere iri abayiboli baito millennial simbara ro baligerere tinga nga kichi direct chi kero mwatenenete mwabete mogote baiga naiga kero kindi mwabere mogoikirani bagoika babe bamurikire igo nebwene tenga ba director bari mobe maiso chira chiri at least mobe mogo chikirani na motaikirani chionsi nchiro romorabe moko koramo nchiri bune chai korale tundubali kyoge kore nekinga ekemerikiri gie chao metekere chai yarali rigali ase tundubali tumete job osenku ara irete chai tundubali akonyange chai onyo gwatolete getonga geichire eisa korara gali metego susana konyaranga chikiro chiri kwabegete target yago chiabere chigokea igo mogo chikonya meki abalimi ngabanya kwimurunga ninga wowe chae asusanire naende mwacholi abalimi koraira no yani no matuko make aligania aba bisabari bagotenera sensemeri ye obulimi baigeri abantu balinga kibabwenete batole chae onye na matabere ne ngoro babaigeri byanga kibabwenete basuna onye ne chae li gosenga kibakoiro etipi kento bunekyo eliana chiribona naliye wasoka obaigeri abalimi nene kinga kibabwenete ko tole chae te moga nyanga abalimi batolire chae li baikire tundu bali naliyo ko choli umonde chae kurumambi bakamarogoba etali buya be human orokereria abalimi bali bana babwenete gokora onye no bwoyo baeresera nga kyo bwoyo bubwenete ko bekerwe chae nga kikemelikerigie chae kebwenete korendwa elinde kebe babe bakonyora ligesali ya kigima ere buya kigima seigone bwenretenga kimwacholi na bwigo mwabire mogosoa abisi mwamokene kinga ngosira mure omulemi nere bwenrete koba enamba imeshara talinga jigali chichi factory mukubeka omulemi ase abwenrete imatinga mobe mokene kinga mobe mutora chinga kichinyororo ase oburai bwino na aba director abajia ase ntunda yende eye yoburai nere biya kegima akori ndechinga kutogenda kumurikira aliagene tokorekana ase orogongo rwagusi nigotogosa gwikase county ya Nyamira ase abateneri beskuru ya Eronge DOK babire bagwesoke bene nabo igo kwemurunganiria obokoreri bweskuru yo korengana nabarabo nigenseme yo yabeire gekwebwa asibaganire omobunge okitutuma saba Clive Gesairo kweneke bunanko bagachirale ebirasia senseme yo nabo igo chinyumba chiobo chenu nigo banekirenga niga baraibande babenete gwesoke nabo igo kubwatesia eskuru yo elinde gokinia obokoreri bweskuru yo mulikito polikapo kara na mange bodi eskuru yigaba kurawamo na Joshua Nyasimio yuru munyakirogobo igoba yareiro kumbiwa bwesukuru yiga kimagenderero asebona igese constituency yento bwate obokongu mbali na nene ensema ya magacho ntoranyora gokonya kore kuya kumukia skuru igore ngani skuru jinde igentege tangani buna bona iga abana tobwate ba junior secondary bona igo mwako moyengo swatore grade 9 eito tabwati ase bana bagochigoswa kuringana mona brabu ni geskuru yiga yatigure maiga sokora isirigwa ebirasi asibona bagendete gwetere mu chando munene ngago ikaba baganire class ekamo ekyo abana bagutumika wasomera egento kire egekongu ebirasi birayiga bona ku grade 1 baka 3 baka preschool ebyarenge amatukali karakana na bibi nachanire ne chi triple abana bagosomera oise gosoe
class gekorokwagia preschool. It is really wanting, it is really pathetic. To wanchanga ekine class ya bana bagosomera ase ekiwango gya kisasa. Ekiekere class ya kamo kebuturani ne triple. Lakini ande triple ichi cyagotire. Nganamo n'umwarimu munene w'eskuru yigasireta Veronica Ondieki nigo neraerere buna amatuka makaire nigo chicho cheskuru yigacyanyara ko bachikwanyuka asebono baganire abarayigo nyara ko bagwesona nigati elio ko batoria nare gosaba asobuango honorable gisesa kuna gwakonyere chiskuru chinde tima etieronge dio keigo sase ngenjerange na borabu ko bwaere go chiborabu constituency lakini nagosabire asobuango tara ni matengwanya gwekeronge koruoro embure twanyore omubasakano ebwe embura yatwe nyinge nonye ne chicho chia bari mugo chiagwa bari mumbabu ate sibago chicho go bagoshia na bana eyiera magosa manene sana twapiriri omo MCA komuranche gweterese county motokonye enibo twagachira barimu chinyombe ichichobo cheno nigo bamuganirie omujumbe bworogongoriga harwa bagututu bwa masabo musike Clive Ombane Gisairo kuyinyura eskuru yiga enyorekanenga nonya ne stima teyo ase eskuru yiga twasabire ntobwato kwegena omo MP bwerie yaito omujumbe ntwegenete nga ari wanja atokonye enibo egere tomente class amatuka ya taraika tonyare konyore class ikisige cyoswa igonye ntoko konyora bwango iga obokongu mboro se skuru ye kwa sababu tiranyora gokonyi konde wonse kisukuru chinde cyanyore kibesa cyoko gaje extra class ekitotara akoraki into totara nyora nonya nabo mochando bwa match nigora se skuru yiga egento baganirie mo women rep we county ya Nyamira mo subati Jerusha Momanyi kunyara ko baga kuyinyore skuru yiga elio koroberia abane grube yokoleta match se skuru nje birro byane go birgo cha somo women rep eronge primary ntugo atia match tangi kwa to etegerenke bana baite bachandikete bagochana match kere mambi inde muna murakero abane bachandikete match tari gotoka nando chenchiri yange aketo go gosaba sobwango otokonya match ndiri skuru yaitegenderera ginko report rigetaseni kya wanchete kya Ndizi TV kurugega skuru yiga ya eronge DOK meyebunge yiga yabo gututu bwa masaba inche konkuruka Polycarp okara Jumuriria Ndizi TV no mosakito mwana majekuru wase orogongo rolia rwa kitutu masaba ukonera eskuru ehua ya eronge DOK ebwatia mangana amakung mange na bwigo wetire mechando emenge ganeti ogosirwa ntamanyanga Frida nkira ukonera igorengane kero kuwa bere gokurigereria asichibi chachabere chikorwa embeogabu eskuru eyo neganetwe esirwe temetinga aba MC gosomo MC kurwa sorogongo mere mukiri agokora ekiagera nga eine skuru eganetie obokonyu mete chinyomba chobo chenu chinyomba cyake barani chinyinjo sana asi chiskuru tobe tokora nga chiskuru nchirara cyabere chigosiekwa ekiagera nga nchibwati chinyomba chobo chenu kero kurigeria nga nona abarimu asi skuru eli babere bagotema sana ego negetambukire kibwenete ko mukigwatiga ensemeli yo mubunge aike asi skuru eli atarere ensemeli ababe bakwagacha ebirasi abo go Frida akoroka bagukurilinga ekiribirobe eberemo ose emeroberio elia yamagendro ekobage kwene kigwa tamanyinga abaraya bangora akora bali obutukiwa baramanyanga nsukukeji tigwenda tekwegwa obolito nebwenda tinga ngakiro mwaka omugumba tebanga chiskuru nchirekire ase arabe kegima tigwenda techibe chikurikirirwa obakubeka ensemo yitibesa ekigancha atema kire ward ni chiskuru ibere Bengo anakinga nabe ingo chirose nyomba cyake bara bosi nyomba chiria bosabe kwa nakinga amagacho ali alemete ase skuru elia ase ne wondra tenga abaraya baba kora obutukikoro mwaka na kwa nakinga ngosira bale skuru mato ase myake 5 sebenga kire tam aro se birasi bere na konyoranga ibose abaga ko siri skuru bere ase ward constituency elia kwa nakinga ga koro
ntuna yo burai obera usiti skuru wetani 10 murayo ndika kubwatira kunyoranga ense myaka 10 yaranga chiskuru no chiskuru nyinge cyabere chikone kinga cyabere chigo siro asigene wenda tenga abarai babategerera ebirero byabamenyi borogongo orwo nakwireke tambokero kere ekyabango konyara bore gose mbari chi agent akoranga mpaka ligoikera asanga bunayo bigotikana barabo batari umetumura ina barabe taikira nase chinsemo chonsi lakini nabwo atabantu baya se ground bakomotebinga kikegendete gokorekana bigotika abantu abo bayimukiye gitambukiro bayikira na gari elinde barorenga obokoreria se chiskuru ngakibole kero tokwira na gwikase county ya Kisii nigo bunenchereyemo yogukinia ebyegwa byabana nigababwatani korwa ase kanisa ya Full Gospel Churches korwa ase orogongorwa North Nyanza babete bakwaligania amameranyo ase kanisa elinde kweneke bnango sira bale abana babwate ebyegwa agokwana nigo banegetinga eyunenchereyemo yokoronge ya chimbwa cy'abana abo nabo igokweneke bnanguki na bale asenchera yobo Kristo muri kito dipo nasanya norobotyoro aya ngati ya maigelio yogosire byagwa asabana imejege Kristo. Walipomwona wakatoa habari walizoambiwa juu ya mtoto. Na hilo ndilo neno la Bwana kubarikiwa. Asomujigabwa mamereranyo asabana ba Sunday School imeye region ya North Nyanza. Nigo bakowikiranwa nabo basya ao abibona baba bakogokera obokoreri bw'abanawe asukanisa. Ritukedi galia rero gaiga toro asengencho ya bana igose ministry ya bana. Kera ni ministry yengencho mono ase kanisa asengenjelinga ekera omuntu tagete omanyenga kanisa ki wegenete igokoligereri inki abana bakorokigwa elio kwa manyanga ninki abana bagocha koba ankyo kera kwa manyeri inki abana bagocha koba ankyo igomanyenga yinere kanisa ugwanata kobeko gasemeri kwa eseri nchebuno mwarimu narabera asemeri meye narondera masaa mange asegasi muna ringaneri nditu tokorengana ririyesa kwanetenga motiga abana bake bacha asende ekyaera oburutwe rwabo mo baisa ko batanga omuyego yokorekana imeye kanisa ya Getembe Full Gospel Churches of Kenya nigo balingene kiringa yoko ena na maigelio yege Kristo nabo igo gosiegeta ebyegwa asabana balengerero gokora mangana yokwamererania asa matero asa mashairi na manganande egere nainde nawe nabo toligere litororenga ngayi abana baikire nkonyo orori ngakiru mwana bate talent yaye ebinte bibare gokora gegebire tofauti abana mashairi abana matera mbari nase njirenga bune yeiga ntoka nito kukusa jitaranta chirichi abana gwetera soko bafundisha bono tu abana practical gusangana Dr. Elizabeth Mwangi kurwa bisene ne kanisa ya Full Gospel Churches of Kenya nigo basegeta omurubiriga nagoteba ngoko nogosemeria kugutwali kanisa ya Ankyo. Watoto ndio msingi wa kanisa. Nimeona maendeleo makubwa ambayo yameendelea kwa sababu tumepata ufunuo mpya kwa viongozi wetu wa kanisa. Mko imisa abalimu bali bagenda tubali kanisa awao bakonya abana bake bana batayo basayimbayo basayibatayo bayibolimbayo Baibuli batayo kanisa teyo. Komenta nayo nigo baruo kobolia uchese serikali nene kororo byenkwana nekegoria Generation Z elio banyare kuigwa ekerero kiabo. Vijana wetu wasikilizwe. Vijana hawa wana nguvu nyingi, wana hekima nyingi, wana ujuzi mwingi wa kazi, wana mengi ambayo wameweka ndani yao. Na yale yote yaliomo ndani ya maisha yao yamenyamaa kimya bila kufanya kazi. Hivyo basi imewafanya vijana hawa kulipuka. Tungeomba watoto wetu ama vijana hawa waweze kupewa nafasi na pia serikali yetu tungeomba iweze kuwasikiliza hawa watoto
iweze kuwajumuisha. Kuhani toa siri, hakika tuna furaha. Ni furaha kweli kweli, tunacheka ha. Giko ripoti yake tasenikia obwanje tena mbeye mukia Ndizi TV kurwase kanisa ja Getembe Full Gospel Churches of Kenya yuko toke meya daraja mbili meye kaunti ya Kisii literia nenkoro kwa Dipon Asanya Kigima katokoranga nigo chikanisa chigendete hueto makigima anemono ase okinia ebiegwa via vana na boigo kwene kinga nkoba baliri baga gosanga na bana bande Frida Ndochinga ninga na tukonera ase mambi ya bono twaye kanisa nebondrete ebege kubokira bayidege tambokero buna ekegie kanisa eyematenga ando msia sori abana na baito angiskuru jiriko bayibali bwendrete ngabayiboli baliko bali wendete wewe unikanisa to bwendete sobe to kwaligania emeyega engabuneye to kwa abana aba libagali abene asokone kinga nkwego kibale nagosanga nabana bande egetambukire kiya kigima kerokonyaranga kanisa yaberige kwa abana libaga nabo igoko basira elinde kwanekya ngangu kinya bale ebyego byabo metutorolinga ekeroko kinyo mwana oyiga aselinga na lyanyasaye ngana abo monto monene takweba mangana ali abete ka gusomigwa kiaro moke ekerokoranga mwana naro roma ite gotera mwana naro maite gosomike bungo mwana naro roma ite korandige keroko bali baga nigo bakunya kuhigera ngora bako babanta banena bakunyaranga babiri bakubwato umuriro ere bujaki makore nabanga basomi moroberio wensakia imambi yabono teno trabe to wosio mechinsemo on Dolphin Murap. Good morning team Insaki, happy new month to my children, parents and friends of fun of Ndizi TV. Not forgetting my enemies behind. Be blessed for the good job you are doing, watching you till the end. Mbiamono kigima esimba ya bogetutu kurunyari yacho niko tunde ndani ndo chebo igo emboli ya Monsensema. Tuned in from Mogembo stage tuko pamoja hadi Tama Frida. Katika story angeje mkutano. Watoto bia pakati bako Rusia. Marieta mako kegima. Emboli mategeli kwa lenge skuru montakoro kemboli yani mole tanene emboli kweze ngondi. Kwero kire emboli. Anyway, na Marieta go iga akora togo kima twara sekake tonya komenta amatuko. Okay, Samson Ongaga agoteba tuko pamoja. Jeria Kerubo agoteba nga happy and blessed new month from Manama Bahrain Kingdom goika Inka Kisii County na baibori bane Samuel Ongeri and my mom Mariana Ongeri baka nyimbo Mwakiage Village. Mbia mono sana Jeria se ogoso murubili binsa kiabono mambekeronde che Fred Moga agoteba happy new month watching from Nyakenyo Misa missed call Fred Mogoma Muturi pamoja. Ocharo William watching live from Sensi Kisii. Maseti Innocent Kevande Sokoro watching live from Rikenya Village, Nyamira County. Dennis Kirandi aka Omosori Bwegesu from Nakuru City. Tebanga boygo ngale tukwati murubiri wensakia ase emambi yabono. Mwancho ngole Ndizi TV nigo ase tukulele na botambe nigo tostomorekera amangana arengete siasa ase kolende mambi yabono. Pabeto ko so siasa chiabana siasa. Torabeto ko so ase siasa chiabalimi. Ndo to koranga abochori mbwabete bokwale nigwa lituko lya Jumamosi. Lituko bangane tuko lya Sabato. Ase kolende nigo imambi yabono torabeto kumurekera igoro yobochori wabalimi. Manganonsi abeta koba kurwali tuko lya Ijumaa naende nigo torabeto gusanga nere meshaka ochieng ase emambi yabono noyomo wa balia balenge ase abochori bolia abega utumanya asobo imena alenge igati abali balenge ase ko baeto amaigeli igoro abochori obo akabase obochori bolia lituko ligima gakumurikiranga ngakiama abochori bwalenge gokorwa naboigo no mumanyi asamangana arengete richiko tutebinga maiga yamangana yakorunga ningi kebwendete korwa kubwatekana nerichiko richiko lyabezi kubwatwa asobochori obo asego nabaga wikirana ase studio emambi yabono ensa emo nenusu abega utumanya ase oboime igoro jobochori ne Sabato asego mwancho muri ndizibikanya usanga n'incho kerengere likiao igoro jobochori
buryo bwabalimi naende totebinga ingike bwendrete kebe kegokorwa ngoisa negete buse tukwabete goisaneka ngo manchumulie nabo gosangana intwe otomanyinga onye kwabete kugwikira na sensemeli obochori ngo ruchinga oboene no bwasi okumbwa bete boko ene kiwa gwese abalimi nigo babete bakuneligwa chinga kibali gwaka ekura yawo nayo onye kwabete kugwaka ekura abagote ng'angi kiagerete otagete ekura ne sabato yagerete useningi kiagerete ngo ikira na sensemeli obekogochora omorayo kondo manchumulie gwikiraga abo no tokora kolere ntunde ntangani nigo togosoa senseme ya kabere studio tosio mechiduka keigo tokoirana ntobe tokumurikira magazeti yeli tukolia rero asenda abengo murikira egazeti ya Daily Nation nche bunabotambe gazeti ne ya The Standard tobasagosuka tobasakonyegera ngoirana tore asegeka gitali ege tambe Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Ota Studios ugochaka omotiyo yiga omatano na kabere imbe ya Ndizi TV Chisegi Omoroge Esisano bakora makoga mamu kwetu tubata musiki naenda mambi ye mna toko baka mambiga tigandore kananga kanyo monto ke gwetansa igandoro senga bare moyo Obwanchani umanya Omwando umetenye mejale yonsi tine igana yonyera to mukungu wajeta pare Nikera litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere neno suchabo tuko Omwando Mechi Maboru Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Naisiko yorogongo rwagusi abasubati nabange bakora emeremo eri kageire kobanero eyabasacha Konya mataro musojo kaende musojo nigo turatarira abasubati abaiga eri kumanya ninki gekogera bakora emeremo yiga eyo kageire kobana eyabasacha umera na nche Dorcas kemuma asomo rebo mukungustengo eri nkomanye amange kerali tukoria Jumatatu jinsa ibere chamagoba ya Ndizi TV editumumanye omukungustengo ningo Womukungustengo Jumatatu chinsa ibere chabutuko na Dorcas Kemuma Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero asa abalimi bonsi imeyaliro bali agusi nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali agusi tomera n'abalimi aho asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri aho gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bw'amugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene
na Mildred Momanyi. Igo mbwatie imeyo moroberi boboremi nobonda oyogo chira botambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro yoboremi nande nigongo gotebyanga tika ne irio tware oboremi obonene elindo onyara ko bagokora oboremi nabo gotware ikiginge gesinini kurinde okoro oboremi bosomete nando nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igo chigwerete nganyare boyekire chinsaga Oboremi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ne mochia mugaso na Mildred Momanyi. Naro producer yane mbwati twande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko bagagwansaiga Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Omwanchu murigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa bweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asu twakire simi asinamba enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV Omwansu bwomugusi ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na boigo usonje mirubiri yeto chinsemero ngebere nenye nyaranka na bogo sonja wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV Obwansu bwomugusi ne ano mwana bwechanga cha mitumba chira chabana amuna bantabanere na nigo tagitego chinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago chireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RB and Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogocha se Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore
kobwate chiri busta na 500 asema Matifi Mitumba kwanyorire karoboto kere number 1 lindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyumbiri ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia wasekugenderea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali no barema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mbuliye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kigere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongurugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School omogusi ine kwabiri gukuriye skuru ngiya asura abikira umwana wo cingekero cingiye cy'amasomo bono skuru ya Sister Mikaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho nalyo lichibuliao nigo babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo birebe cenu asibuko babwate nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aboro kiko bagosoma se skuru ye nigo bali abacenu nabo igo babwate cimbwa cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye nigo babwate bamanyi biguro ase otawwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megilidege science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi bwigoro niko babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore kisemi elyo asaserie asajiga ligaragiya ako mwana mazingira maya yogosomera niko bwigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao onyolenga aigabuigo niko bagukina umwana kebo Kristo asamange batari nako bakira esimi agirira muretu umwana anyora amasomo aigoro Kisi Family Medical Center ni nyagatari ya kirero iyo kurobo koreri au irigo koenekeria afyenkia nguru barobo koreri buno koringorwa maiso na koena nebirore kurigereria maino obo koreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance ko bwatia NHIF Minute Liaison Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance, National Police was a prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, Navoigo Star Discovery Insurance.
nigo bagotoka samaga cha New Sansora barabara stage nene ye Kigali egoroba entangani asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisi Family Medical Center, your health our responsibility. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Murilia Ondizi TV ngokwale nibene ase entunda akabere ime yomoroberio gwensakia askole niko manyigwanga nigo mugene itwabera wikirana ime ye studio asikretari tambe ngochigo sanga tolenere kole ndabuna botambe nigo nkumulikira egazeti ya The Standard. Nanja sensemo ya neni kumulikira egazeti ya Daily Nation mwancho mulikiri ya tiankwere masemo gwetrase gazeti yo page nentangani kero mulikibwe gazeti yo amulikira tenga mukonyi bumuraibense rigatega shagwa nigo aberika kuigore nkora yaye nabo igo gukwanera obuamate gati yaye no muraibense ekera berika ko eneketene ninga mbabwatibwa matebuya ere no muraibense askulenda alire irauna mbachikoba bagukwana elinde gosonsore mechande yabereke ko enekigwa gati yabo boigansense mendeni gabereka komochia abwatani ababere bagosoa ase serikali ase ogosira ogwatana nikagati yaye no muraibense page ya 5 nalimo nemulikirete engane yo ase oboime boigase page yo nemulikireta mangana yechisemi asaboro kyabanene bechisku barachikoba bakobetererigwa komenta school fees gochaka etamo egocha aya magaya serikali kona cha chibesa ekibabere bagusira aboro kigwa elinde kwikirania obokoreri ase chiskuru cyabo askwenda aboro kyabanana babere bakwenekenga enchira yoka baragendere no bokoreri buya ase chiskuru no kweneke ngababere bakomenta chibesa sensemeri ye school fees boiga se page yo manchi murigeria ne murigerete ngaki ingike yagerete serikali gotuguterale finance bill yo mwako yiga anene ase batemire gonchira na richi kogose ekatiba gwetera ase omorangu o magega page ya 3 ne murigerete ngane yo asobwe boiga se page yuentangani nemorekerete ngakibono abanyanyimbo babete bagwabdat Alfred Ketel ase umubasoigoro anene akero babete abakora samasasi abantu barenge angegabo epeji ya 3 boigo nemurikete ngane yo asobe mbega se peji yuentangani nemurikete ngakibone nsi ya Kenya irachiko bage kwena na Raila Bene ase okorwanira ekirgo kyobonyakirgo ase chinsi chobo bwa Africa ayo na rumanchi murigeria amurikire ase gazeti ya Daily Nation page nentangani ndochiko batoko igora ase oboime elinde twemanye amange togoso ase gazeti ya The Standard na mangi boigo amurikire ase gazeti ya The Standard asumurai wense Dr. William Ruto betokonyora chinga kichinkungu anemono asokorera igoro y'abantu babere bakubwatu asenchira yobo tutukano nabayigo abantu batobosiria amagima abo chingaki chiria chukurobekana ringa kyargo sanga nabali kibangana maisha nigo murai wense Dr. William Ruto betokoboliwa mabolyo amange anemono igoro yenchira abanyanyimbo baba bago bago tanga bose kwerobeya segotemanga gokianania chinguru cyabali abalenge korobe kana sebotochinga imegazeti ya The Standard nigo abantu abange abuna basaba begete ba kwenda sense media ya Kenyatta National Hospital ase okwerusia amanyinga bunenchera yogosira bali babete bagonyora kwa kubwatikana noko robe kana
abo igazete de sani muri keretigoro yenchera Alfred Keter abete gakobwatwa asenchera ere yobutukano boigo niye kanisa yabete kugikelya enchera abantu baba gosiria amagima bose babakoraswa n'abanyanyimbo chingaki chiria choko robekana tobetogoswa ase peji ya kabere gazete the Standard niyo kwanira igoro yenchera aba arokiwa baraba utora chinga kichingo mwana mono chinga kibarabe bakwirana ase chiskuru nkubwatekana nokonyorwa wakwena no wechibensa chiria cha capitation ase bono aborokia abanene babeire bakoraringa tamwe gocha nabo barabe bakwena kinga babeire bakomenta chibesa Siria chi school fees na boigo nigo aboroki usaba ibori babeire bagotomerwa chi messenger chiko batabinga bana mbali chigwancherwa ekerasime onye mbaraka na efficiency ye tamu ya kabere ebuna nenjera eyamekone kinga ngochi gosira bana boroki wona boywe tanga kubwatekana nokonyorwa wokwena na wechibesa chiria chichi basari boigo imega zedestana ne morekerete igoro ye engana abire korkana gigo tubuka sama tukabongoga ase aboroki babere bagotamira ense ya America bosichinze cyangumbu elinde kwenyolera enengo yobokima yenkubwatekana na se engenjo ime yense echo Kenya tibesa bagwakanwa nigo chire inse ase boigo ime igazete the Standard nigo emorekerete boigo engana ekwira borokia bwotama kwanda chinse chitisiko ngubwatekana chibesa chingiya bagwakanwa ase bagwakanu chibesa goikeranga nchiria chire 400,000 kera omotyenyi kubwatekana ne chibesa chiri babere bako nyora mwanchu murerezi TV egate mwana bekwira borokia abangi kuliga kwanda chinse chiria chisiko aseboigo nigo moroberio lya bwa serikali bokwana kinga abochenungo ikera boli abakenya social health cover borabe gochaka alituko lya lero ase abakenya barabe bako likibwa buna enchera emo ye serikali kwene kinga omoroberio oyo oso SHH obere gogo ikerana kone kinga wa Kenya ngochikwenyolera bale obochenu bosobokoleru ase sector ijobochenu asenchera engiya toske bosika se page ya kanega the Standard kumulikira igoro yoko bwantu asenchera bututukanu bwa Peter Alfred Keter ukabere omobunge onandi Hills oyo obetega kubwantu chinga kichiria abetega kurwa ase ekanisa nigabete egako osaganwa n'abanyanyimbo cyekebe abete kurwa se kanisa elia Holy Trinity Catholic Ensemeria ya Kilelesh asepara elia ya Nyeri Road ere ime ya Kileleshwa ase abete gakubwatwa abana bae baroche gago kuli abana bagakura n'abantu barengenga imoko moira kolende engana yabete ko baningana ijobo tukanu ensemo yaye omunyakerogo okanu Gideon Moi nigabera ko ikelia engane yunate banga nigo bakomochi Jafet ko omena boigo ensemo ere ya James Orengo omo Senate omo governor osia engate banga Kenya bono gatekero ko baguna Haiti ansenseme mo senator we county area enyamira Okongo omogeni ngate banga enchera Ketera beko bwato ningane korokinga eye neserikali etabwati amaskani gochia aseri chiko epeji ya gatano ni yokwanira igoro yenjero murai wense Dr. William Ruto abete konyara chinga kichinkongu anamono ase okwegerera abanyanyimbo nabo igo kwanira igoro yaba Kenya baba goitwa asenchera area eutukanu asaba Kenya babete bagwesokiri tukoligoro nabo igo kokia emesuma buna enchera eyemo yokwenyora abasaye bari babete bagusirie amagima abo asenchera area ijobo tutukanu nabo yoitwa nabanyanyimbo tusikibose kase page area ya gatano nemo nigo
ukwanira igoro ye serikali kugania gosanga n'abasai ba Gen Z engana y'umuraywense Dr. William Ruto gutera anse umuteneneri w'abakori emeremo be serikali Felix Kosei abetega usabanga niga basaba wenda tukulika bose gochora abantu emia babe bakora chinkwane gati umuraywense na boigo serikali skonyende enseme abasaba tabanga mbayigo chigwanjira na ngane yo segenjo mbabwati barai na boigo okonuko ganebwa serikali kuba kuchikuba itabali babere bakora okorobe kana okodusikuzika sepeji elia ya gatano na kabere yokwaneranga House of Puppets mone kumulekera enjera ababunge abo barera bakora ba Kenya barakanetenga mbali kubwati mbali kwegerera omo Kenya kole nigo bako bawotegerera ekie serikali ekoba geko batebya anemono sumulikibuga zite kumulekera igoro yenchera babete bagwetia omuswada olia of finance bill na boigo asokwairira gochikoba soya kukubanjera abanyanyimbo ba KDF ego so ase chinsemo agotinya obolendi ngane korokinga mbete nenele tikolele nigo baleti puppet bakugwatia ekyabanene babo bakubatebye peja gatana watatu gazete the Standard nigo ensemo yaje niga babunge babete mbawikirana asi kanisa yemaiga yabarai bose abasaba bagenzi yanga nigo barabe bakubaseria kurwa ase chinsemo chiria bakuba bagotene nabukwana wasego bonda babunge babere bakobera amagimabo baliko genda kanisa rosanga naba Kenya asikolende tojinga umuliki umukonyu muraywense rikatika shagwa nabete wikirana asi kanisa ime ya Bometa kanisa abakorwa nere Hilary Barchoka no mubunge umurura Dikira Johana Ngeno ase ababunga bange batalenge aroro asensemo eyo manchumurelia Ondizi TV aboigo enseme amurebwense Dr. William Ruto nigo abete gako soa ase kanisa area ya Kilgoris asabete gawo abantu abange babega boshtuka kigima asegencho tabete gako batebya ase ensemo eyo tuskubuse mugoika ase page ya kianda gazete the Standard ni kwanerega kanisa abere komochia ogoitwa kwa basaye asenchira area jobo tutukanu asensemo yabasaye bali abagenzi babere bakuralinga Jumanne nerusa ya Abu Frida abakenya genzi kwa serikali ya genzi yaberege kwa soki vene na tebanga intwe na botoko batokora sisi ndo kusema hapa kinende ningana tora betakoranga naki era jiko batoskuzeka sepeji ya ikome egazeti ya The Standard niye kumulekera igoro ye musanano egati ya boncheria no muntu uriotinenete insurance ase bono aganirwa kana 50 million asabu no nabengo kolera kumulekera egazeti ase emambi ya bono kolende kwemanya amange nabo kwegolera egazeti elia wanjete. Okay, umwanchi muri area tyango aligani goika ase gazeti ya Daily Nation page ne ya kabere tinga kyo muri kibe gazeti yo amurikirete naki omubasukano obwe para obetego kweneki gwa asensemeri ya Latiri iyo gotoka asensemeri ye pareri ya Narok Bomet yabeteke kwirira abantu 10 noyomo gusiria obugima bwabo tinga kyo muri kibe gazeti ya murikirete na kiesa bari abeteke guchaka bene asekorende omontereba we matatu abeteka gusiria oboroso kyoge kairera nga abange ko usikike kairera omubasukano bwipara ko ene kigwa asekorende abange bagende tokonyora obogwenia asinya gitari ya Longisa Referral Hospital ya Sensemeri ya Bomet wiga sepeje yone murekerete na kibonense ya Kenya era chikoba kubwato kara ila Odinga kurwanira ekiro kyobonya kirgo ase chense cyobo mo Africa chinga kiba mulikertenga ningo bagenda takwerobelia boikeranu
asobo chori obubura bugukorekana omutenyo kabere omwaka ogocha epeji ya gatatu ni morekereta sensemende ingikya irete serikali korusia ebili yensemeri yenganirengete chindemero aseberege kwani kigwanganigo serikali gendete wonchora ekatiba ya Kenya gotumika omorangu omaiga ase anene muri kibigazeti ya morekerete ngachinga kibabeta bagukuna endemero nigo ya betege korokananga aba Kenya bakorokia okoge chigwoko nene ekyo kirerete serikali gotuguterare ebiliyo abo igasensemeri gosase peje ya gatatu ni morekerete the return of extrajudicial killings ase ensemeri gose kubatikana ningana yabeteke gokorekana bulitkuligoro ase korendenga nige wikeria eto moraibense abetega kwene kigwanga abantu babere bakobora na ende bagotoka basiritie amagima bakabaga kwene kitene ninga bintu bune ebyo mbiri gochiko babi kwene kigwa asense ya Kenya sekonderi tukuligoro nigo omubunge Alfred Keter osoyo kabero mubunge asensemeri ya Nandi Hills Alfred Keter abeteka gosaga no nabantu batamanyiri magega yokorwa ekanisa Mwancho muriere yagoskabase wikase page ne yakane ne muriketa mangana lengete chisemi ase korenda borkia banene bechiskuru babiri bakwene kebuna bachikomenta school fees gochaka etamu egocha ayankubatikana ngane serikali nigo yabetege kona chachibesa echicyabere chikobwatwa gochase chiskuru elinde gosira kera omorki wakorwa ase kerengo gechiribwe 22 chimibere 44 oika chiribu 15 asabarki wabo baene kiringa asensemende nigo baganitie chibesa komentwa nene ase chiskuru chiricha nationals komento korwa ase kerengo gechiribu 53 oika chiribu 55 na kianda kubwatikana ngani go bugima bwabere bogokonga ase korende ase gikaro babete bagotwara sensemeri ya Sheikh Zayed Hall eme county ya Mombasa irinde kumurikera amangana agosime chando babere bagwetera ase chiskuru nigo yabetege kwenekenga wizara yechisemi ni go ya beire gusitara bage kwegwa chibesa chisaine linde gukirene bakoreria chiskuru ekiki abetege ko vetereria barabwoko na cha chibese just korendo mwaziri wechisemi abetega kwene kyangana chikubikemero belie mikirano ayene kenga chibese chichabere chigukirana kendabu ase chiskuru ase peji ya gatano ne murikerete ngakibona ababwatani bali babere bakoba ange no murayibwense Ruto Mokonyo yagashagwa no yokabero murayibwense Uhuru Kenyatta ngakibona babere bagosira okorobekana ase bagendete komochigwa ngaki abantu babete bagwesokia ase obonge chinga kichiri cyokorobekana ese yane kiringa ebikorwa byabo na bibyeirere ababwatani abange ogosokia elio korobekana Oskabasi ko ikase peja ne ya gatano narimo ne morekereta Mokonyi bo murayibwense na kibona betekago esokia tenene na boigo kwene kebuna obwamatega tia yeno murayibwense mboli buya ayamaga yogo kwanera ose yogo kwana chingwana mamincha no mutenende monene bwensemeri ya National Intelligence Service Nurdin Haji ase ogo takora obokoreri bwaye bwikera nugocha ase omurayibwense asikorenda berega kwene kyanga antumbaroro baba bagosoa ase serikali ababere bagwesona nigati linde kolenta owatananika gatiere no murayibwense oigo asensemende nigaberega kwene kyangana chikoba kago kwanera abasae abo ba Gen Z linde kwene kyanga amangana ali babeire goseme chande ali babeire bagokwanera ngogaya nabale nabo igo konyora lichibu ryogo skebosio ANC ya Kenya ase peje ya gatano na kabere nige murikerete amangana abereka gokorekana nene asensemeli yokorobekana nabago ase abasaye ba Gen Z babete bakororokana kwemereria finance bill anena ase babeire bakomochia ichikanisa ase ogota
Erege tambukiro kyabo gosili bagali yabo lyabene ase okora abana siasa ase masakara manga beteka korokana bagotebanga barabuna bwa kanisa ekyo kyairire abara ikorwa se chidini weso kyana bayigo kokwanira amanganayo nigo muri kibigazete ya muri ketenga igetambukire ekyo kyabasai kogoserere chikanisa nigo kyabeire yeko ogosige ko leta monchurelyo asabara ibe chikanisa babere bakomuiranira nyasaye ase aberege kwane kigwanga chikanisa chabere chigo tumekuwa bobe n'abana siasa anene asense ya Kenya anene abana siasa bagoso asichi pulpit anaboigo goralia amangana alingete siasa sekorende yaberege kwane kigo ngabono nigo abarekura chikanisa babere bakoigoka amaiso naboigo kumuiranira omonene ase page ya 5 na 3 anigo imulikiritambanga naringete obochenu anena bakoli emirimo be serikali na kibara chikoba bakogendera kwego kya sensemeli ya mangana ringete insurance asege kakimiti enyi ebere erebosio no nyamagega yoko kora moncheri kura sensemeli ya NHF kucha sensemeli ya Social Health Insurance Fund eyo erabeke guchaka litko lyarero kondo mwancho muri elia wekiraga abunongo ikira omoelio bokumulikira magazeti elitko lyarero onye gotagete kwemanya mange egorere gazeti yago ya Daily Nation oesomya sobime. Yes, mwancho muri TV kwemanya amange boygo liki gazeti elia obwanchete ni matenga anale koigura gazeti Standard koigura gazeti Nation na bogonto gazeti au na boko bago kwenda kwagora gazeti elia obwanchete na kwemanya mange askolende Frida kunya konyolia abariri baito bandeze TV emambi ihyarero ikotora beto kumulekera amangana arengete siasa cyobolemi bwecha na boigo obochori wabo gukorwa lituko lya Jumamosi tobato kubolinga nkwa itabera nete na guantirana abakorwa wechikura ekyo lituko lya Jumamosi na boigo ko kanti numoroberio omogima kegima asigo tubato chikotwara omogano ito ase studio Meshako Chenyambane abe otumanya ase oboime nigalenge gati abali balenge ase obochori bali kumulekera na kuligerelia ngakyo obochori obo bogokorwa na boigo numumanyi asamangana arengete richiko bochari otobeka asenchera ere endonge asego oberawikirana ime studio ndizi TV ikachinza chama bikigima mwe nigachira mapema Frida wekatoneza kore haki bostomokorere oboene buaye tujakumoroberio asechinza chibwendrate asengona turasumoti moko oromoke kila chikwirana ninchikwirana no mugeni timambya bono. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese, ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Nani kama msukule niezezeta zile vitambulisho nipete na such kind of love baby sing